Na tugutigana nayo nigo ya mateyemo kurwe kinyoro kia kiginga kigotoka ebunge ya Burabu kaunti ya Nyamira yesokire na kuganirwa konya iri konyora abana babo babere asireta yo makuru kwa Brenda Nyaboke bwe myaka ene nabo igo Brighton Nyanga Ombachi oyubwe rewe myaka ebere korengana na ngina nigo airera buna nigo arosereti abana bwendagira na kubatiga na ise inga ase achete kebaro kyagia kirarituko gose kubarigeria korende kicheka chinsa isano na osichinsa isano chamambya isenere akamubwate gocha asare gokore kebarwa na akamotebya abana abo nigo abatigirenga ngina nigo imugete gitambukero na kwendanga kubarigerira korende tachi na abanyora asabano baburi ondobwensi onyarire nyora abana abo abarigi ase namba yesi mege kora nigo bono batarachi bachandikire asegeka samari tanguru karumora igona abugete mambya kandeke barua nona ndeke barua ngatiga abana baneziko Brighton na Brenda kabatiga na tatu mwa zagetega tatu mwa bagana batigeziko na abana omugeni naraganyete bono kerarinde tatu mwabona ruora bakoranire no mugeni oyo agacha gocha busana ro kore kibarua agante ingamate ya eti ngore amatanga nararingi sita next agante byanje bono ayegenda ora abana tigangenda hocha amatanga ngiro kiga ngoira nandi nzenga turumboka gocha ngacha korra abana bane ngoika isika isipako baranganyora mbayi ngurangalichirane bakamura bamindu barensemo babere sibakora atarira nindu bachesana abana bande kanyora abana bane mbayi kaja koligeria abana bane koru litukeria nge Jumatano tare 23 kurana nyara abana bane mbaye ngaita na kuria abana meche yansira ngaya na situ kanyara abana bane mbaye ambia kagende geparua tararo sindagira akabandigira abana abo bana babere igaika chinsa isano iga yamambia na inje ngasoka nkagenda ngarasima mu mwabarenga okorega tukakuana nera ngamutebya abana nabatigire isiko ikyo ba riya matoka ko rubasi ya basirete twabere tugwetanana kiraze twakire paka somo chivu twakire paka korisi twarata ko bariya sanje sana Marieta gankuru kudori skiri kino mwana kichichi beke nyoreke aki abana bakururi tukeri tuwabariki ko tariki 23 bakabono iga twatemire ko barigi aki onde bwense yora abanyore na banko baturi igere 07 95 40 27 78 aki asora abanyore aki asomo yogo gwanje gutumira mangana gaki tanyora abana aba gaki naritura nyaro ko batokonyora omorembe togendere no Brenda gabwate myaka ene ojo kurene bono iga igaru mumwam igabegete erongi mwam baswenta kabaliri ne chikwende chifuta cha pinki na Brighton igabwa guchokore myaka ebere igabegete akanyanza ka pinki na gaswenta igakanga change cha basigari igaru murabu na Brenda garu mwam bana kereke bono kurba asirete twanya kobeka bukumana one mesa ogenda akiko nabona butacha toiranya bitechi ngoro cheito dokumenti ande onde kwesirende orenga na abwate maybe so barolirande na bagototeirende se na bina